ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯇꯔꯥꯝ ꯅꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯅꯥꯄꯜ ꯆꯥꯎꯕꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯊꯥꯕꯤꯔꯛꯄꯅ ꯃꯩꯄꯥꯛꯄꯤ ꯆꯅꯨ꯫ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯥꯟꯕ ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨ ꯃꯔꯩꯕꯥꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯟꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯕꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯥ ꯃꯉꯥꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯥꯄꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯥꯕꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯠꯇꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯣꯏꯌꯨ ꯌꯥꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯣꯏꯒꯦꯔꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯒꯦꯔꯥ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯕꯣꯔ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯖꯩ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥ ꯍꯧꯗꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ "ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯅꯍꯥꯛꯁꯤ ꯅꯌꯨꯝ ꯅꯀꯩ ꯄꯥꯟꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯄꯥꯅ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕ ꯕꯣꯔ ꯑꯃ ꯈꯟꯕꯤꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯦꯞꯂꯦ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯗꯨ ꯃꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ, "ꯏꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯆꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯑꯁꯤꯗꯕꯨ ꯄꯣꯛꯂꯝꯈꯤꯔꯣꯏꯗ"꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ꯫ "ꯅꯆꯥꯒꯤ ꯕꯣꯔ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯋꯥꯠꯄ ꯂꯩꯇꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯥꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯕ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃꯠꯇ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ ꯊꯥꯖꯗ꯭ꯔꯦ"꯫ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ "ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯏ ꯆꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯆꯌꯦꯡ ꯇꯧꯔꯒ ꯈꯪꯂꯅꯤ"꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕ ꯀꯌꯥ ꯆꯦꯕꯥꯎ ꯊꯥꯈ꯭ꯔꯦ꯫ "ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯕꯣꯔ ꯈꯟꯕꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯊꯨꯡꯂꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅ"꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯒꯤ ꯕꯣꯔ ꯈꯟꯅꯕꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯎꯕ ꯂꯥꯛꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯨꯂꯞ ꯊꯨꯡꯂꯔꯦ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯑꯌꯨꯛꯇ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯑꯆꯥ ꯑꯊꯛ ꯈꯔ ꯆꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯝꯍꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯦꯞꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯈꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯑꯅꯣꯏꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯅꯣꯏꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ, "ꯄꯨꯡ ꯃꯥꯟꯕ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯑꯩ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯃꯣꯏ"꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯄꯥꯔꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯅ, "ꯂꯦꯞꯁꯥꯡ ꯁꯥꯡꯕ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯑꯩ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯃꯣꯏ"꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯗ ꯑꯀꯣꯟꯕꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯗꯨ ꯂꯦꯞꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯀꯣꯟꯕꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯎꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯈꯣꯏꯗꯥꯕꯗꯤ ꯐꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯥꯄꯜꯅ ꯍꯦꯟꯃꯟꯈꯤꯕꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯤꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯈꯗꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯣꯏꯔꯤ ꯈꯣꯏꯔꯤ ꯇꯧꯕ ꯃꯀꯣꯏ ꯑꯃ ꯍꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ, "ꯀꯣꯏꯖꯣꯝꯕ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯑꯩ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ"꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯗꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯅ ꯄꯥꯝꯕ ꯌꯥꯎꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯂꯣꯏꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯌꯥꯎꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯩ ꯍꯧꯅ ꯁꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯃꯗ, "ꯀꯅꯥ ꯂꯩ? ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯧꯔꯛꯎ, ꯊꯤꯜꯂꯕꯅꯤꯍꯦ"꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯗꯨ ꯃꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯎꯕꯗ, "ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯥꯄꯜ ꯀꯥꯕꯅ ꯇꯧꯕꯗꯨ ꯋꯥꯔꯛꯄꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛꯅꯤ ꯐꯤꯅꯤꯕ ꯑꯣꯏꯒꯦꯔꯥ, ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯁꯅꯥꯊꯣꯡꯗ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯄ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯑꯩꯅ ꯊꯥꯖꯒꯅꯤ"꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯑꯌꯨꯛꯅꯤ꯫ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯁꯅꯥꯊꯣꯡ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯃꯁꯝ ꯃꯅꯥ ꯃꯀꯣꯏ ꯃꯔꯥꯡ ꯏꯁꯥꯡ ꯁꯥꯡꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯛꯂꯤꯕ ꯏꯁꯩꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯂꯣꯏꯕꯒ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯁꯅꯥꯊꯣꯡꯒꯤ ꯊꯣꯡꯖꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯡꯗꯣꯔꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯃꯅ ꯆꯥꯛꯅꯤꯕꯗꯨ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯀꯧꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯥꯛꯅꯤꯕꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯗꯔꯕꯥꯔ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯕꯒ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯄꯥꯟꯖꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯄꯨꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯗꯨ ꯆꯥꯛꯅꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯅꯕꯒꯤ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯆꯥꯛꯅꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯎ ꯈꯣꯡꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇꯨ ꯑꯔꯦꯝꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯣꯛꯆꯕꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯥꯛꯅꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯝꯗꯨꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯆꯥꯛꯅꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ, "ꯁꯦ, ꯄꯩꯁꯥ 10 ꯑꯁꯤ ꯅꯪꯒꯤꯅꯤ.
Nangi nupisi puduna chakro. Aigi mitmangda amuk hanna uhallanu. Ai magi masaksi amuk hanna uba pamdre. Wahaidu tabada chakniba aduna mahaki nupi Rajkumari du mafam adudagi chingduna pukhirami. Rajkumari adu upai leita chakniba adugi matung inarami. Makhoi anina asum lakpada chakniba aduna lamsang chatpada wadanaba haidana atappa isai kaya saklammi. Chakniba adugi atappa amadi ayingba khonjan aduna Rajkumari gi awapatha oirami. Chakniba aduna Rajkumari adubu harau tayamnasu loinabirami. Makhoina asum lakpada umang ama phauduna chatlammi. Umang adugi ningthibadu ubada Rajkumari aduna masibu kanagi lamno. Wahai adu tabada Chakniba aduna ngarang nahakna makoi chomina yakhidaba ningthau adugi lamni. Makhoina asum lakpada labuk lamhang kaya phauraga laammi. Akonbada ningthiraba sar amada thonglammi. Ningthiraba sar adu ubada Rajkumari adu ningamdaba poklammi. Rajkumari du mathanta asumna seisinjai. Aise kayada pangkraba. Ningthau adugi masada karisu asoiba yaudabani. Mahaktu aigi nupa oizeramlabadi kayam phani. Aigi napal kaba itauna isabu isagi phibamda isana ohenjabani. Asumna lakpana kanya thangda apikpa yum amada makoi anidu thonglare. Yum madu ubada Rajkumari na Chaknibada onsilaga. Karigino nahakna aibu mafam asida puraklibasi. Wahai adu tabada Chaknibana mase aigi yumni. Hauziti mase nangisu yum oirabani. Wahai adu tabada Rajkumari du kokthakta braja tarakpaga chap manai. Mapunsida apikpa yumda laibadi lairadana khongna netpa phauba mangda phauba manglaktriba Rajkumari ni. Adubu aduk pikhraba yum aduda laini khanbada kappa horaklami. Adubu Rajkumari du lamsang lakpagi wabaga chaklambaga yum adugi manungda prap changkhirami. Rajkumari du yum adugi manung changlakpada oiramliba phibam aduda wangangba phauba thokhidre. Angakpani imung adugi phibam adu yamna phatlamde. Yum athaktusu machi horami. Imungduda lairiba pot khudingmak mafam chana amata leiramde. Imung adu koisai sairami. Rajkumari du chaka lambaga nungsit marakta lakpaga masadu yamna inglammi. Imung adugi akoibada mai hopam karaida lai haina koyeng yenglammi. Mai hopam lairang adu uba phangmada Rajkumari adu haraubana mapureba Chaknibada onsilaga. Ibungo mai mukta hagot-piyuba aise yamna ingba phauri. Chaknibana mai leirang aduda mai hagotlammi. Makhoina chanaba saksu thonglammi. Chaba loiraga imung adusu sitok sengdoklammi. Mathangi ayukta Chaknibana phijon khara upudagi lauthokraklammi. Amanba phijon adu Rajkumari da pirammi aduga asumna se asi selo nangi firoldu hongdoklo adu mina urabadi wakhana makhalani. Rajkumari du imungi makup mata tauba yaba taurammi. Imungi makup mata loiraga karisu tauninga leiramde. Ikan kanadana Chaknibana mayumda wasa khara puraklami. Wasa singdu phajana paya oini hirammi. Chaknibana Rajkumari da paya singduna polang sabagi mawongdu taklammi. Rajkumari na polang saba horakpada mahaki tanawrabi kusada paya masing changlammi. Rajkumari du nabana kablaklammi. Chaknibadu mahaki nupi Rajkumari du makut sokpadu ubada nungaijaramde. Chaknibana Rajkumari da asumna nakuto soklabadi polang sabado toklo. Phi segaiba mayamdo puthorake. Asigi segaiba phisingse oina folo. Rajkumari na phi segaiba asum photlingaida soidana makuta yetumna thinjinlammi. Rajkumari adu namandana kanna kablaklammi. Handang mukti Chaknibana polang sabi amadagi polang khara leirammi. Polang sing adu puraklaga Rajkumari da asumna se sigi polang sing ase puraga kaithena yolucho. Phi segaiba mayamdo kona folo yare. Rajkumari du upai leita kaithenda polang sing adu yonba laammi. Kaithen yaubaga polang sing adu ama lauki ani lauki polang sing du loina yonba loirammi. Rajkumari du polang sing du yonba loirabada yam harauna mayumda halakhi. Polang sing du loina yolambadu da Rajkumari nupa Chaknibadusu yamna haraujarami.
Polang-singdu loina yolamlabanina hayengsu amuk polang khara puraga chalo. Mathangi numittasu chaknibana Rajkumari adubu polang khara kaithenda yonaba puhallammi. Laibakna thiridi Rajkumari na yoliba polang-sing adugi mapa tamna yu ngauba sadanba nupa ama sagon thauraga la'ammi. Rajkumari gi thamliba polang-sing adu yu ngauba sadanba aduna mahaki sagol aduna Lairiba polang-sing adu tamna thaujilaklaga loina nekhairami. Sagona nekhaibada polang-singdu loina segairami. Polang-singdu loina segaikhiba aduda Rajkumari du kap-kaptuna mayumda halaklammi. Rajkumari gi nupa chaknibadu polang-sing adu loina segaikhre tabada mai hoba makhai saurammi. Chaknibana Rajkumari da onsilaga aina khanglabani nahakse karigumba thabak amata chanaroi haibase. Nanga tawa thabakpu kaya jutchani. Aigi mangda kapsi laushinarano. Kanade lau aigi sase. Konungi pujari adu aigi khangnei. Mangonda nahaka chanaba chakhungi thabak amata piyu hainirusi. Upai leita Rajkumari du mahaki nupa chaknibaga matung illaga laklammi. Rajkumari du konungi pujari aduna tauraga saksangi lamtu sengbagi thabak tawhallammi. Rajkumari du amukta aduguma thabak suraktabana yamna warammi. Adubu mahak awaba kaya du khangjilaga thabak adu soidanaba haidana kanna nomlammi. Nakalamaromdana thongakpasing amadi thabak suba mayam senariba minai makok makhoi mayamna Rajkumari aduda nattaba mieng yenglammi. Adubu Rajkumari dudi mahaki tawgadaba thabakta mai onsillammi. Rajkumari aduna nungtigi thabak loiraga mayumda hanba khuding Mapurubigi chanaba haidana mayamgi arema khara fizita yomlaga purammi. Rajkumari aduna konungi chakhumda thabak suraklibasi tha ama chupna phari. Rajkumari anuna konungi chakhum aduda thabak suba tawringi tanja aduda mayamdu irang langnarami. Laibak adugi ningthau adu luhonglani haina adubu ningthaugi loinabi oigedoriba misak adudi kanano haiba laibak aduda leiba mi amatana khangnaramde. Matam asida konungi chakthongmaduna Rajkumari adugi piji amada ngari khara kisilami. Aduga Rajkumari aduda asumna hairaki. Yengo thabak suriba mayamsingse ningthau yengba loina chatnakhre. Nahakti ningthau yengoidro mayam yengnisida yaurusilao. Asumna Rajkumari adusu mayamna ningthau yengma tholakpada yengliba mayam maraktuda yaurammi. Ningthau adu phajaraba phije leiting tawduna chinglemna mahaki kadagi thoraklammi. Aduga tiliba miyam aduda koyeng yenglammi. Sakthongba aduda onsilaga asumna hairaki. Pujari nahaki mateng pangnaba leiriba nupi asidi onthokna phajakhreda. Mahakpu aigi nakta pusilao. Chakthongba aduna Rajkumari adubu ningthau adugi manakta pusilaklammi. Adubo ningthau adudi Rajkumari na manakta sangsilakpa aduda manaton menduna karino namliba manamaside. Rajkumari adu mahaki masada koima marami adubo ngari adu thengnarami. Mahaki matau aduda tiliba miyam adu mangonda noksilaklammi. Mayamna mangonda noksilakpa aduda Rajkumari adu ikaina leimaida yengthaduna lei. Matam aduda ningthau aduna Rajkumari aduda onsilaga haraklami. Majai bema aibu khangdrabro. Ai ase nahaki chakniba isei sakpa nupa aduni. Aduga yu ngauba sagon thawa nupa adusuni. Nahaki napabung ningthauna aihakpu munna khangmani. Nahaki napaladu mangkhinaba haidana nahakpu aigi phamda sinaraklibani. Matam aduda Rajkumari adu kari tawduna khanglamde ikaibasu phaurammi. Aduga nungaibasu poklammi. Tapna ningthau adugi manakta sangsilaklaga ningthau adugi mathada angang macha amagumna hikna kablaklammi. Matam asida ningthaugi achanba manai aduna maharanagi phizon puthoraktuna Rajkumari adubu setlanbirammi. Matam asida Rajkumari adugi mapa mamasu mafam aduda thonglammi. Mayam adu Rajkumari adugi honglakliba matau aduda harauba poklammi. Asum tauna Rajkumari aduga ningthau aduga nungai yaifana pankhirammi.